laug tas no, tub thiab ntxhais no puas tau ua tshais siav na. Tsis nrog yus mus nthuav vaj li, pom kov xov tooj li kov xov tooj xwb. Tej zaum nkawd yeej ua tau tshais siav, mus txog ces noj tag nrho ces nkeeg ces pw ib pliag rau. Sab tiag tiag li lauj. Tshaib plab tsis tshaib plab li os. Nas Lis, koj puas tau tshais siav na? Nas Lis, Nas Lis! Txiv, cas koj tsis maj mam zog a? Tsuas pom kov xov tooj kov xov tooj tas li, saib xov tooj xwb tsis nug luag hais li, puas tau tshais siav na ha? Txiv, twb tsis tau ua. Hnub kub nrig tas ua tau tshais siav xwb. Tej ntxhais koj ces tsis los ntuj, ces yuav kim zog li os. Los mas cas los tseem qhia tej thiab. Kav liam mas, kuv tau kov TikTok xwb, paub tias kov TikTok no mas los ze mus mas. Nej mas kom laib ntau tiag tiag. Tsuas yog tias txiv lawv xab maim thiaj maj noj tsis paub kov TikTok xwb na. Peb xab maim no mas kov TikTok kov Facebook mas los ze tshaj plaws li os. Nej mas kom laib ntau tiag tiag. Ub niam, ua li cas tej Facebook no lawv yuav xoom ncej puab dawb paug xwb, zoo nkauj thiab haib tiag tiag li. Tej Facebook no lawv tsim los ua lag ua luam xwb, tsis tau coj los tso dua deb qab no pob, xoom ncej puab no na. Ub, haib tiag tiag li. Tam sim no tsawg moos ne? Kov Facebook ib hnub no tsis nco qab tshaib plab li ub. Saib tsawg moos. Ub niam, tsis 12 moos lawm no. Ntuj, tsis tau noj tshais tshaib plab tag npaum li no ne. Kav liam, tsuas yog tau kov Facebook xwb. Saib tej hluas nkauj ncej puab dawb dawb no xwb. Mo mus no, nyiam kawg nkaus li. Tsoo ntawd mus rau nws sob. Tub Xeeb, ua dab tsi cas pom kov xov tooj xwb na? Txiv, nyob puag pem toj siab no es tseem mus kov xov tooj tag npaum koj thiab. Tsis paub tias nyob toj siab no tsis mus ua teb ces tsis tau mov tawg no cas. Kov tsi? Ub txiv, koj saib no. Ua cas tus hluas nkauj no ncej qab dawb paug xwb ntuj. Ua cas txheej no es hnav khaub ncaws li no na, cas zoo ib yam thaum ub. Koj nim lawv hnav no cas nws. Nim no muaj Facebook na ces lawv ces tso duab li cas muaj tag li. Tsis qhuav ntsej lawm, zoo li koj los kav liam. Ua cas ib tag kis no es tsis ua tshais noj li no? Koj sim saib lub noob saib mas. Ub txiv, es xav tias koj ua tshais noj no es koj tsis tau hais li koj rau kuv thiab. Koj tsis pom kuv mus thau vaj los cas, Nas Lis neb ob tug ko na, ua cas tsis ua tshais noj es ib tag kis no na, koj los kov Facebook, ho Nas Lis los kov TikTok, es yuav tsis kuv yoo tshais kom kuv tuag los cas no. Tuaj los pom Facebook zoo siab dhau os. Koj tsis ua tshais noj. Txiv, nyuam qhuav 12 moos xwb cas mus heev tag npaum na. Luag tej laus los tshaib plab na, 12 moos 12 moos tuaj tuaj tsaus ntuj los ho. Tej yog tu dab tsi? Es tam sim no es twb 12 moos es tseem siv tseem hais tias ntxov. Luag tej no es thaum ub na 3 moos xwb na, luag twb sawv los mus nqa dej txiav taws los ua tshais rau tej niam tej txiv noj lawv twb mus ua teb na. Cov hluas li no 12 moos tsis tias ntxov thiab no. Muab niam tub niam ntxhais no dhau os. Nas Lis, koj puas khoom wb mus, koj khoom ces koj nrog kuv wb mus nram nroog. Nas Lis, koj puas khoom koj nrog kuv wb mus nram nroog na, ces koj es kov xov tooj heev luaj na. Twb yog tias kuv tseem kov TikTok na. Puas yog? Kov heev los? Yuav zoo kov sim kov. Tsis txawj, tsis txawj koj kov mas zoo kov. Es koj puas khoom na? Koj khoom ces kuv ntse tsis khoom ho. Tsis khoom koj ua tsi? Es kuv tseem kov TikTok. Es kov TikTok xwb koj tsis khoom nrog kuv mus thiab los? Kov TikTok tias mog, koj sim saib mas. Los lom zem twb tsis txawj ces kuv saib twb tsis lom zem kuv. Lom zem tshaj li. Nej txawj ntshe thiaj lom zem, kuv saib kuv twb tsis txawj tsis lom zem. Lom zem tiag li. Koj tsis paub xwb, kom tiv toom mas zoo zoo kov xwb. Li ntawd mas koj tsis khoom ces koj tseem kov xov tooj, koj tsis khoom ces kuv mus tsev, lwm zaus koj khoom wb mam pais. Poj ntxawm tuaj los poj ntxawm? Tuaj kawg mas. Tuaj mus dab tsi na? Kuv tuaj yaum Nas Lis tias nws puas khoom wb mus nram nroog na, nws tsis khoom ces kuv mus tsev xwb. Yog Nas Lis lawv ces tso pom kov xov tooj tas li xwb, nws cas khoom khoom tib pliag na twb tsis khoom noj mov li ho. Mus tsev no mas. Kuv maj maj mus ces nws tsis khoom ces kuv mus tsev. Ces mus lwm zaus koj tuaj. Nas Lis koj puas tshaib plab na, kuv ua tau mov lawm. Ua txiv, tau mov puas yog? Seb seb seb. Seb mas seb mas, tej ntxhais no tso pom koj lub TikTok no tas li xwb, twb tsis khoom mus ua qhov hauj lwm dab tsi no lawm, tab sis no hais tias ua tau mov lawm no mas tseem siv thiab ua tib tug mas dawm tawv cuag li mus rau hauv tsev tiag tiag. Tshaib plab los mus noj tab sis nws muab haus tas thiab. Thov si seb. Cas tus poj nom lawv kom laib coob li os. Tus muam, tus muam, tus muam, tus muam, tus muam. Hais koj mas tsis hais koj hais li twg. Kuv tuaj nrog koj tham peb los pem, koj khoom nrog kuv tham. Es koj puas pub kuv zos? Tus muam muab xov tooj cia nrog kuv tham pem ib pliag. Tus nus, kuv tseem xav kov TikTok ne. Muab cia ib pliag mam kov mas. Kuv tseem xav kov ne. Tus muam, tus muam. Es koj npe cas na los? Kuv hu Nas Lis no. Es xeem dab tsi na? Kuv xeem Lis os. Los. Koj mas koj mus ntau na. Tus muam, muab koj xov tooj cia nrog kuv tham pem ib pliag mas los. Koj twb tsis muab xov tooj cia kuv hais lus koj tsis teb kuv li. Tus muam Nas Lis, tig los saib kuv mas, koj tsis tig los saib kuv, pom kuv zoo nraug na. Koj zoo nraug kawg tab sis mas kuv tsis muab maj kov xov tooj. Muab koj xov tooj cia nrog kuv tham ib pliag mas. Kuv tsis tau khoom na. Koj paub tias kuv tsis muaj sij hawm ntau thiab na. Kuv tsis muaj sij hawm ne. Koj lub sij hawm sij hawm dab tsi na? Kuv lub sij hawm ces kov xov tooj na. Muab cia mas, ib pliag kuv mus tsev koj kov mas. Pog no zoo nkauj tiag. Tib neeg mas kom laib coob tiag. Koj tsis nrog kuv tham pem thiab koj tsis nrog kuv hais lus ces kuv mus tsev os. Tej tug Hmoob ntawd mas tsis paub tias luag tej maj li maj kov TikTok xwb no cas pheej hais lus ntau thiab. Paub tias luag tej huam li huam TikTok no cas. Tej tus hluas nkauj ntawd nws kuj zoo nkauj kawg tib si cas yus hais lus tsis teb ne. Nws kuj zoo nkauj kawg thiab. Tuaj pom yuav tuav rawv xov tooj xwb yus hais lus tsis teb li. Kav liam, mus tsev lwm zaus mam tuaj tham dua. Pab hluas nkauj no zoo nkauj kawg nkaus sav. Ub, pab hluas nkauj muaj xa nws sav. Ub, haib kawg li. Tub xeeb, tub xeeb, tsuas pom kov xov tooj li kov xov tooj tas li xwb tsis paub ua ib yam num dab tsi li os, kav tsij pais ua su no. Ub, txiv ua kov Facebook zoo kov kawg nkaus li os. Facebook, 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 koj kov Facebook ces koj cia li tso plab ntag lauj. Ub, zoo kov heev os. No koj tsis noj mov ntag. Ub, kov Facebook tsis hnov tshaib plab a. Ntag ua luaj koj na, neb tus koj mas kov Facebook tsis tshaib plab tab sis nploos ua tau rhais ua tau thaum tus ces thiaj ua tuaj tog mas ya nrus qeeg xwb los kav tsij pais ua su na. Nas Lis mas. Nas Lis los zoo li koj xwb los mas, tuav Vias xwb lub xov tooj. Ua cas yuav mus zoo tag npaum no. No xwb tub tsis saib ntuj li na. Hais Nas Lis. Tub los ni, koj mas zoo tsis zoo. Ntxhais los ni, tib tau, huam cai ntoo tiag tiag li os. Muab tau hauv tus me ua, mas ua. Niam txiv ntawd tsis paub tias luag tseem kov Facebook no pheej los hais yus li os. Kuv tsuag tsuag tsev kuv thiaj zoo kov. Zoo nkauj. Ua, muab noj dhau na. Cav thab no xu siab thiab. Thab no keb leb dhau thiab. Cav thiaj zoo nkauj ne. Li koj pheej ua dab tsi los koj na? Ua cas yuav pom tsom thaj mas thaj ub thaj no li. Peb ua mov. Ua txiv, kuv tseem lib TikTok. Kav tsij mus tam sim no mas. Koj paub tias kuv tab tom saib txog qhov zoo saib na, tab tom saib yog yom es lawv kuv hauv cai ntau na. Yog tej koj ib pliag mas ua, peb ua sub no. Txiv hais kom koj niag tub ua mas. Hais tub xeeb los tub xeeb tias koj, hais koj los koj tseem tias tub xeeb, kuv hais tus kav tsij mus mas. Yog hais tsis tau ces koj ua kiag xwb los mas txiv. Hais tub xeeb los tub xeeb tias hais koj, hais koj los koj tias hais tub xeeb, hais tsis tau los kuv thiab. Yog ib pliag ua tau mas txhob tias los tawg, pliag los tawg kuv tshua tshua tiav ntau. Txiv txhob yuav tau kav tsij mus ua. Xya tau tub tau ntxhais los, tsuas yog pom kov xov tooj li kov xov tooj xwb es yus tuag lauj no es yus tseem tau ua thiab. Txiv, txiv, ua cas yuav muaj ywg tau luaj thiab los? Ua tus txiv txhob ywg tau. Ua cas yuav tsis ywg na, yus tau neb ob leeg es khaiv neb es tub tsis ua ib pluag rau luag noj li es tsuas pom luag ua li ua luag ua xwb, tuav yog xov tooj xwb. Cas tsis ywg lawm. Yog koj niam lam nyob ces ntshe kuv tsis tau khwv tag npaum no li os. Koj niam los koj niam yuav maj mus ntxov ua niam thiab. Txiv mas cas yuav nthe tau thiab, paub tias tej kov xov tooj los lom zem na. Yuav ua mov ces kav tsij rau siab ua mov, kuv tshaib plab li thiab. Ua cas tus txiv neej no zoo nraug li. Kuv hluas cai rau no kiag. Li, txhob kov xov tooj koj, pais saib mov seb, kuv ua mov rau qhov cub os. Txiv koj mus koj pliag kuv saib. Saib tsis saib mus saib ho tsis kov kov xov tooj ib pliag mov kuv nyiaj xu mus tuaj mov tawg ho. Li txiv pliag kuv mam saib kuv li mas. Yus mus saib yus pob, tej muaj tej hauj lwm tseem ceeb no cas. Kov TikTok no ces tej qhov zoo tshaj. Cov niam kwv tij no mas, tsuas pom hais tias ib sij hu mus sab laj ib lwm, tsis muaj ib zaug tseem ceeb na. Tsuas hais tib co niam tsis muaj laij thawj xwb, mus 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 nkim zog tag thiab. Tshaib plab tas li. Seb, niam Nas Lis ntawd puas tau ua tau su ua tshaib plab kawg li thiab. Nas Lis, koj ua su li cas na, cas tav no tseem nyob koj na? Txiv, qab saib mov. Tsuas kuv ntxias xwb. Kom koj saib mov los koj tsis saib, tshuav tej qhov txhua no xwb es muaj no. Ib pliag cas tau mov noj na, Nas Lis, Nas Lis, nws rov tom kuv ntxhais dab tsi os. Tej ntxhais no, Nas Lis, ua li cas kom koj saib mov es koj tsis saib mov, kuv nyiam tas yus muaj mov qhov twg noj na, tshuav tej qhov txhua me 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 muaj kiag mov lawm xwb ne. Txiv, twb yog kuv tseem kov TikTok na. Ua cas thaum koj niam twb tsis zoo li koj es nim no koj yuav zoo li koj na. Mas kuv ua kuv niam ua sib txawv. Koj cia ntshe zoo lawm xwb. Zoo ces zoo es, tej thaum kuv li zoo koj tseem rau zoo ces zoo sib phim xwb. Ua cas tej tub tej ntxhais no mas, tub los tsuas pom kov Facebook ho ntxhais los tsuas pom kov TikTok tas li xwb es yuav tsis ua ib hnub noj ib hnub haus li, ua tib pluag mov noj xwb los yuav tsis ua li thiab. Koj niam, koj niam, ua cas es koj mus ces koj mus tau zoo ho kuv nrog koj niag tub niag ntxhais nyob ces ua cas es tsuas pom yog TikTok thiab Facebook xwb es yuav nyuaj siab tag npaum no. Yog li no ces ntshe yuav mus khwb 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 tuag chev cees no tsis tau noj li lauj. Nyuaj siab dhau, ntshe yuav tau mus yuav niam yau los cas. Kav liam, laus lawm thiab ua ib siab. Ua cas kov tsis pom kev zoo li ne. Ntau npaum iav soj. Ntshe tim txoj niag kev pheej kov kov xov tooj li cas los yeej kov ntag, tsis pom kev mas rau iav. Cas zoo saib hlo li, xiam tus niag nplos iav no pheej hle hle. Nas Lis, tshaib plab tag npaum no cas koj tsis ua tshais noj, koj tsis tuaj kov xov tooj lawm no na? Txiv, kuv tseem kov TikTok no mas. Yog, kov TikTok es tau ob peb lub hlis no es twb tsis pom kev lawm es ntoo viag lub niag tsom ev koj lawm xwb los tseem yuav mus kov thiab, koj tsis nyoos li os. Txiv, zoo zoo kov na. Zoo zoo li kov li es tsis muaj plab li ces puas chawj lauj, twb tsis pom kev lawm lauj. Seb tam sim no twb tsis pom kev, ntoo viag lub niag tsom ev lawm xwb los ho tseem yuav mus kov thiab. Tshaib plab no es, pais ua tshais peb noj, tshaib plab dhau lawm kuv tsis xis neej thiab. Thib no koj pais ua tshais peb noj ib zaug yom. Txiv, koj mus hais kom tub Xeeb ua los mas, koj twb muaj tub thiab ne. Ces koj hais kom tub ua mog, kuv ib tug ntxhais. Tub Xeeb seb tub Xeeb hais li cas. Kuv txiv lawv mas qhov nyias pluas mov noj ntawd xwb tseem tsis kam ua tiag, tseem tau kom luag tej mus ua thiab, tsis paub tias luag tej mas huam li huam TikTok xwb. Kov xov tooj los tsis tshua pom kev zoo thiab ntoo lauj. Mus ne li, koj pab saib lub npe fev no, tsis pom kev, koj pab saib hu li cas. Cas lub npe fev no pom txawj zaj txawj zees xwb, kuv no tso. Lub npe fev no sau tias Tub Quav Facebook no na. Kuv Facebook yam kuv kos ho. Ua cas koj tsis pom kev li thiab mas? Saib saib xov tooj kuv sim sab. Koj yuav sim, koj sim ua xov os. Ntawd. Sim tso kuv. Pom zoo kawg nkaus li. Ua Nas Lis, muab rau kuv. Tsis kam os, lub ko kuv kam xaj puag nram Vias los li ho. Ces kav liam mas, kom mus yuav lub rau kuv. Nyias muaj nyias li a. Mus tsev. Rov qab pais saib cov hluas nkauj, kuv qhuav Facebook, kuv qhuav TikTok ntawd saib puas nyob lawm. Ua cas tus hluas nraug no txoj zoo nraug luaj li na. Tus hluas nraug ne, cov lub nraug no los pheej hle luaj li thiab. Nyob zoo. Tus hluas nraug no nyob qhov twg ne? Kuv heev heev, nws thiaj paub tias kuv nyiam nws, pais kuv video rau nws txhua txhua daim video saib. Mus no li, nej nyob tsev xwb los? Nyob tsev xwb mas. Tuaj. Mus no li, cas hluas luaj ko, koj ntoo tsom iav tsi? Ntoo tsom iav no twb tias kuv kom tuaj kuv xav kom ntoo no nws pom tseeb na. Ntshe koj dag xwb pob, koj kov xov tooj tsis pom kev xwb pob. Tej laib dag os, tsis hais tiag mos. Tsuas yog tsis dag ces zoo mas. Es tus Mus Nas Lis, nej puas muaj tog zos na? Thov ib lub tog zos. Muaj kawg mas, nram qab os, nyob ko taw nqa tuaj koj. Cas es koj kov xov tooj es tsis muaj tau lub zos li, tseem yuav cia li thov thiab tiag. Ua tsaug. Tus Mus Nas Lis, es tau ob peb hlis no es koj es kov xov tooj li ko txhua hnub xwb los? Tsis ua li no xwb mos, tsis ua li no yuav ua li cas? Li ko txhua hnub xwb es puas pom kev os? Pom ho, yuav tsis pom na. Tus Mus Nas Lis, txhob kov xov tooj tig los saib kuv mas. Saib ne, ua cas thiab? Es saib ntsoov, txhob saib xov tooj. Saib ne. Es muab koj xov tooj tso tseg mas. Nas Lis, qhia koj lub tsom iav rau kuv. Muaj tsis thiab? Muab los rau kuv tsom. Tej tus no mas, tej tsom iav cas. Nyob li no, hnub no koj ua dab tsi xwb? Cas zoo rau yus, yus tsis pom kev li ne. Cas na. Nyuaj siab kawg. Nas Lis, tus ntawd leej twg na? Kuv tus nus na. Es cas nws ho ua li ntawd? Nws paub no na, ntshe kov tooj tho tsis pom kev mas. Ub, Nas Lis, ntshe koj zoo li nws thiab pob. Ua, kuv cas zoo li kuv tus nus na. Kuv ua lub qhov muag no pom kev zoo zoo os. Nas Lis, txhob kov xov tooj tig los kuv hais tsi koj. Nas Lis, txhob kov xov tooj, koj pab yuav kuv kom koj txhob laib kov xov tooj koj thiaj pom kev os. Kuv xav kov tooj tau xav yuav txiv lawm. Koj kov xov tooj ob peb hnub koj tsis pom kev lawm. Pab yuav kuv kom koj txhob laib xov tooj kov koj thiaj pom kev os. Tiag mog. Kam mas. Tiag mog, saib koj puas kam yuav kuv xwb. Hlub mas. Kuv hais tiag mog, yuav cas cas. Ntshe tsam kuv txiv tsis pub kuv yuav txiv xwb. Pub kawg me ntxhais, pub kawg li. Me tub, koj puas nyiam kuv tus ntxhais thiab na? Txiv nyiam mas. Ub, yog nyiam ces kav tsij yuav mus, kuv tus ntxhais no nquag nquag kawg, tab sis yog nws kov xov tooj me ntsis xwb, kav tsij yuav mus. Txiv, yog li kuv coj mus. Yog koj nyiam ces koj kav tsij coj mus xwb, nws nquag nquag kawg nkaus, nws ua noj ua haus tshaj plaws li, tab sis nws kov xov tooj zoo, coj mus mas yog nyiam na. Nas Lis, koj txiv twb kam ces nrog kuv mus yom. Txiv, koj sim nrog wb tham na. Ua yuav, kuv tsis nyob tsev nug neb tham mog. Kav tsij pab yuav txiv os, es txhob kov xov tooj lawm. Es koj kom kuv mus yuav txiv tiag los? Mus. Tsis hlub kuv li os. Hlub los mas hlub, mus tsuag tsuag es nej yuav rawm maj nqa qaib nqa nqaij tuaj kuv noj na. Nas Lis, koj txiv twb kam ces mus, koj mus yuav kuv xwb. Txiv, tiag tiag li los? Tiag tiag li ho, neb kav tsij mus tsuag tsuag ces ib ob hnub saum no ces neb maj maj nqa nqaij tuaj rau kuv noj xwb, kuv ces nqaij xwb ntag. Ua Nas Lis, koj mus yuav txiv lawm muab lub tsom iav rau kuv. Yuav mas. Koj mus lawm ces muab lub tsom iav rau kuv tub tuaj. Txiv, yog li kuv coj mus na. Mus tsuag tsuag no, mus tsuag tsuag maj nqa nqaij tuaj ho. Tej ntxhais no tsuas pom kov tib tob tib tob tas li xwb ces kav tsij mus yuav txiv tsuag tsuag, yus ces noj nqaij lawm xwb. Nas Lis, yog kuv yuav tau koj, koj txhob kov Facebook na. Kuv mam tsis kov Face thiab mam tsis kov TikTok los. Tiag na. Tiag mas. Nas Lis, yog kuv yuav tau koj ces hnub sib sib hlub es txhob kov xov tooj na. Ua li mas, yeej yuav sib hlub, kov tau ib chim xwb.